Влашты дымысень канашлы венче республика экономики нивы и латма булышаган ыты идусенеде тишкерчеч. Патшалық предприятий зембе дуны кележузене эрневишленечен тишкерзе духмалла. Республика бұшлыген тивиш зене бұғытлық пұнышлаган Олег Николаев, Иртнернере, район зембе құлазенже бұлнық ішін туны жак кежініва. Калабыр бұрнарды август фирмба кележузен бұр, анчақта взене шак кележузене бұринчен итла республика енчен ергелін пұнышламашчы дере Олег Николаев. Шамбеге хларра Чываш республикин социалы бұнышпа экономика даланывын малдан хипедемлет взенде Чываш республикин бюджетне 2020 жылда кырлач нарыз ойхезенче епле бұнышланын несюцей авреш.